Alın kafesli çadıra atın. Dündar'a. Varıp emmime soralım Bamsı Bey. Zorba deyince gözünden anlarız iç yüzünü. Dündar'a. Yine sen mi çıkacaksın bu işin altından? Haydi. Hayırdır Boran? Neden yalnızsın? Osman nerede? Beyim vazife peşindedir. Beni obaya yolladı. Bir yardımım dokunur dayı. Bu ne vazifesidir Boran? Asıl Osman'ın dara düşmesin. Var git dedi Bamsı Bey. Gerisini kendinden öğrenirsiniz. Bey buyurudur. Bana laf düşmez. Haydi Bamsı Bey gidelim. Gündüz! Bamsı Bey durun hele. Hayırdır yengem? Ne oldu? Gündüzüm, Prenses Adelfa yoktur. Bala oba yakınlarına bakmaya gitti. Oy. Boran, sen tez yanına altları alıp peşine düşesin. Haydi yiğidim. Eyvallah bey. Haydi tez. Tez peşine düşesin. Emmim boyunu aşan sulara dalmıştır Bamsı Bey. Biz görmezden gelelim. Bir hal çaresine bakalım dedikçe o azgınlığı hepten ele aldı. Yengem sen durasın. Biz bir varıp konuşalım. Bulamazsın Gündüzüm, bulamazsın. Ne Dündar Bey obadadır, ne Zöhre, ne de Aygül. Ne iş peşine düştüler bilmem. Lakin toz olup uçmuşlardır sanki. Aranır bu dündar, aranır. Lakin bu gidiş hiç de hayra alamet değildir. Elbet dönüp geleceği yer burasıdır. Sakin olalım. Geldiği vakit aşısına dikileceğiz. Saltuk elimizde deyince bakalım ne edecek. Yahu baba yadigardır. Emmimdir derim. Bu raddede zıt gider. Yazık. Billahi yazık.